Amasan ISTV Kuki program chuteng le YouTube ma ana ve ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Tuni nikho hin Pathen lungsetna ichang uvin episode thah khat hilai muna hin mi kimkhat dinga hepa ti thei, kimkhat dinga aloi jong hi nalai mai thei, kimkhat dinga hitia chu ipu ipa tia jong kou thei khat ahitan. Kuki Gospel Voice kiti, Gulu lai khang jep ma ana min phau tah khat, hicha director pa toh hin kihoulimna nei diuvin tin, ipi pi na hijongle program ikipat thei na diuvin ipau hi studio a hin limna ana nei masapen u hite. Hepa, amasapen in nang le nahin kilhonpi teni chunga kipa thu kahin seiyin, hilai studio a hin limna kahin nei masapen in. Ikihoulimna ni kang kang a nop tah a ikihoulim ding hin, apatna pen in nangma chanchin thu, namin ahin, naloinu min, cha le nao ijat nanei tam, nachenna kho ho toh achom lamin abon cheh in, hilchetna khat hin peh peh o hepa. Kana chenna chu atil tah chu Nagaland gam ahin. Tutua hi Motbung a um kahi. Chule tutua kaloinu hi Hatkhonei ahin. Kei a dinga chu ani channa ahitai. Amasanun eina dalhah tah jeh a Pathen ama hi athah a eipeh kitna, ama lenggam natohpi dinga. Chule cha hi gup kana nei in. Pasal thum, numei thum chu kana nei in. Ahin Pathen in pasal la neopa hi Pathen in ana kilahdoh kit tan. Tua pasal ni numei thum toh aum uvin. Pathen lungsetna jal a hi cha jong Pathen in hijat chu eina pe hi. Kipa um in hepa. Mi hi ijat isei vang a tulai khang a hi birth control ta cha khat le ni bouseh nei jong hi. Henge. Khantouna khat chu hinan hijongle mi hi itam popo a le ilung jong alet jep in na. Kipa um in, cha numei thum toh pasal ni nanei le nanei hoi mama in, kipa um in. Ale aban hung cha le hen. Hiche Kuki Gospel Voice kiti hi iti kum lai a pat a hi nahung kipat uva, nahung kipat til uva hi member ijat tabang a pat a nahung kipat nom hepa? Kuki Gospel Voice team kiti amasatah a chu Manipur a Milunbung pau te holoi pengthahna ana nei uva chu ana kiloikhom uva, Gospel Voice Manipur tia ana kiphut na. Ahivanga chu amaho hi ache sot jou lou diu phat na hi, kei hi lamkai khat ahin tem u ahin. Kei chun kana sei chu, kei kalamkai ding le chun Gospel Voice Manipur seh thei ponte. Athah beh a, nam pumpi min a ikiloikhom uva. Koi hijongle Pakai lenggam a dinga, ama vahchoina le athua kalsong nom jousen pan alah theina ding chu ahile pang inge kati kana ti. Tah amahon jong, hepa, nang napan thei pou le, team abeisa nangma deidei, amin jong nangma thuthu tan ana ti dungjui uva chu, Kuki Gospel Voice Team North East India ta kana phudoh ana. Hichea kona chu muntina hung kikalsong pan a. Chule mi member hi atil tah a chu mi 14, 12 bang chu ana kihi. Hitia chu hung pung pung a, member hi 30, 40 chan ana phah chu. Ahile hepa, hiche nahon Kuki Gospel Voice Team a nana kiloikhom nau hi, nala sah ho hi, nangmahon nasep thu ham, ahiloule mi sahsa jong nasah uvem, ipi ti ham hiche kikah hi? Lalang hi ahile, Pathen in eithilpeh dungjuia chu eina hetsah nau la hi ken kana jih ho ngen chu kana sah u chu. La hi mong mong a, 500 val hi gospel la hi kana jih ta chu. Keiho hin atamjo hi kei la jih ho hi Pathen Lhagao in eihetsah a kijih ho ngen hi kana sah jiu chu. Ahile hepa, ikihoulimna hin hi thu le la iche kop ding hijeh in na. Nangho khanglai a kiti tante Kuki Gospel Voice Team hon nana sah lah uva dinga hi min ha het pen inte ta nana ginchat na. Ahile mi dei pen la khat apatna pen in ISTV Kuki program ana ve ho chuteng le YouTube ma ihon cha ivet thu hin chi aki upload kit teng le whole India kiu kiu pon leiset chung pumpi Singapore hihen lang, Malaysia hihen lang, Israel a um hon jong avet na hin na. Hiche chun khangthah lang hon vang ha het ta hijongle, alui lang ho hin Kuki Gospel Voice Team hi ana het jeh a hi suggestion bol uva eini jong ihung kihet kha hin na. Ipi pi le la nangin nadei pen pen khat apatna pen a dingin thu le la iche kop jin khat nin sahpeh u ka. Pa me. Pathen in eina hetsah a, eina pe a la kana jih masat pen 1975 ma na. Hiche team kan phudoh doh a chu Pathen in 75 ma team chu kan phudoh ahin, ahinla Pathen in la eina peh na hi 1972 Christa penthahna. Doctor Billy Graham in Kohima, Nagaland muna crusade ahung bol a chu, kei jong choir member khat na kana pan chu, Naga ho lah a. Hiche a chu crusade na hi choir ho jong counseling in bol uva, penthahna kana nei chu. Ati la chu Christian hinkho kihin vang a chu penthah ipi ham ti chu ana kihe lou. Ache a chu counseling in bol bol in penthah chu ipi ham ti kan he na cha kona hi Pathen in la cheng in pe pan chu. Cha la cheng in pe ka jih masat pen chu in sa. Henge, henge pa. Ka lunga chamna ka nei tai tin la. Ka lunga chamna kipana ding, ka lhanjam kut ten ka mopa. Ka lunga nisa bangin avat, ka lunga chamna chu ka nei tai. Ka lunga chamna ka nei tai. Ka lunga chamna ka nei tai. Kin vahchoi jing tange, ka lhanjam kut chu, ka lunga chamna chu ka nei tai. Leiset a thil le lo dang tam nan jong, ibang ta ahi ko kikhelna. Leiset gova kon tin lunglhaina neilou, Christa ka mu bou hi kipana. Ka lunga chamna ka nei tai. Ka lunga chamna ka nei tai. Kin vahchoi jing tange, ka lhanjam kut chu, ka lunga chamna chu ka nei tai. Leiset a thil le lo dang tam nan jong, ibang ta ahin ko kikhelna. Leiset gova kon kin lunglhaina neilou, Christa ka mu bou hi kipana. Ka lunga chamna ka nei tai. Ka lunga chamna ka nei tai. Kin vahchoi jing tange, ka lhanjam kut chu, ka lunga chamna chu ka nei tai. Kipa um e hepa. Eini hung kihetna hi khat ahin. Khang hi akibah lou jeh in, kin nangho khang hi kana he man tapon na. Avanga ka u te ho hin nana he kit in. Hiche na chung chon a hin, Pu Lamgin Dimngel in, hepa hi talk show bolpeh in, Kuki Gospel Voice a lamkai ahin. Teh jong ateh tan na. Hijeh chun record khat a dingin chi amaho kivaipoh dan thu ho jong hi dongin lang kihoulimpi nan tin number ahin pen. Ahile kei jong hin ama chu hen tam kati le, hi nge ahen ahitai tin. Kei lunggel a hi ahen kiti le. Gasei dinga chu, chilai mun tah hi, Pu Volkhopao kilung na. Ka kihoupi ang chu, ana ngong hitan, kihou chu hahsa lheh in. Ahilou le ta, gasei dinga Pu Seikholet Singson na. Ama jong a in a ka kihoupi chu, ta chu kipeng tho jing tabang deu ka ginchat le. Hiche sang joh chu nana khangthah jan nalai nei le, kipa um mama in. Ahile hepa chi nahon, Kuki Gospel Voice hon, la hi tamtah nana sah diu in hiche hi. Chi nangho khanga chu tape recorder kiti tante, tape record na ngai thei dinga khu, cassette na nana sem uvam, ahilou le cassette na hi umlou ham chi kikah hi ipi ti ham. Cassette na nana sem uva le, la ijat tabang hi, cassette volume ijat nana sem uvam, ahilou le, cassette a sem lou ahi ta chu nasah mai mai u ham ipi ti ham chi kikah hi. Ati ta chu audio cassette na. Audio cassette na chu volume 10 chan kana khum. Kana sah uva. Mizoram a jong kana che uva na. Chule Dimapur a jong, Imphal a jong, Churachandpur a jong kana record uva na. Hiche khanga dinga chu mi audio cassette bou na um ahi chu. Chua chu Aizawl a jong hi, Ron Seikholet, Ron Dojepao na. Amaho loi jong kapui a, Aizawl a jong kana che uva. Hita chu recording hi audio cassette na hi Aizawl a ni vei kana bol ta chu. Chule Pu Seiboi jong apa Memorial a Aizawl a chu volume 1 le 2 chu sponsor na bol a ina sah sah u chu. Pu Seiboi Singsit na. Forest pa na. Ka he. Forest pa. Ahile hepa kipa um in hiche audio volume 10 chan nana bol doh u hi. Tulai a hi mi hi khang hi ahung kile tun kit tan khantouna khat hi tan na. Thingnu ho ahilou le gasei dinga SR hon jong audio a bol u le hin video a, visual a hi akilha pei pei thei in na. Ahile nangho hin video a shooting nana bol u um am camera ahilou le hiche audio a chu hita chu kichai jing am. Khantou dungjui a audio cassette na che lou phat na chu na. Video hung doh kit phat na chu video a jong hi volume 10 chan kana bol kit u ta chu. Tua hi 11 chan na hi shooting kachai kit u ta chu. Kipa um mama jing in. Tulai a hi ajeh chu masanga chu radio khang ahi na. Tua chun radio khang chu athi kati na hi pon na. Tulang hin ipi ti kisei dam vannoi khantouna jeh hin radio mai mai a chu tile athu chang a o bou kija ahi na. Tua hi khantou dungjui a hi TV a hi a o jong ja ding, alim jong mu ding ti tabang ahi phat in. Hiche ICV a jong hi audio chu la ngai le jong le a video jao lou le chun kilha thei kit lou ahi na. Ahile chuti tabang khat chu hi jin, nangho jong hin tuni chan gei hin min la hi ahin dei lhen lhen jing in nangho a hi nan submit lou jeh u ham aum kha nai pon ipi ipi le chelang ho chu, nan submit ni dan u achu min kihou kit na hitin na. Ipi ipi hile, golui lai khang kiti tante, kasei khen lou le, khang masa jep langa, mi hetthei tah na nahiuvin, ahile hepa tua lasa khangthah ho hi na. Nangman, ipi ti kisei ding ham. Senior lamkai khat hina kiti tante, tua lasa hin thah ho, sah ho hi, nangin idea ahilou le suggestion, thumop nom na, ahilou le seipeh nom na nei um am. Ala sah dan ho hihen lang, athuchang hihen lang, ala kai dan hi ipi hijongle na. Tua la hin thah sah ho, tu khanga la hin sa ho hi, itobang thumop na nom advice kiti le, thupha na hil nom um am. Adeh deh a Pathen vahchoina la vang hi, kei dei cheh le, tu khangthah hon het dinga kadei chu. La kisa hi, Lhagao a sah ngai na. Lhagao neiya sah ngai chu, adeh deh a gospel la hi. Lhagao a sah teng le, angai ho lungthim a hung chang a na. Chule, la ho jong hi, la cheng ho hi, kicheh cheh na subject neiya sah ngai chu. La jih hon jong subject nga la hi jih ngai a. Ajeh chu, Pathen thu chu, thu jong la jong thakhat na. Hia chu thusei hon, kicheh cheh na asei banga chu, la jong hi, Aching hi subject khat na bol ngai chu. Achu, chule, la jat jat ma na. Maona la tabang piam lunglen, lungdon lungkhamna a la um a, chule kipana la um a na. Hitabanga chu ajat jat ma ja. Tulai khangthah ho nung het ding khat chu. Adih dia gospel vang hi lhagao hinkho thah nei a sah chu pha kasa. Lhagao hinkho thah neilou a sah chu le amin a kisah a mi lungthim a chang be lou chu. Hia chu tulai a dih dia Pathen thu langa jong lhagao lama jong khantou ngai chu. Lhagao nei a Pathen vahchoi ngai chu. Achuti lou le. La sah jong chu Pathen thusei kihi chu. Het ding khat chu. Hia chu kei vang hin la kisa ho hi ala cheng ka ngai ni. A music jong che na e vang thu che ho hi. La cheng ho hi. Hia chu la cheng a jong mi kipeng thah chu. Hia chu la cheng hi thupi kasa. Hia chu tulai khang a khangthah ho jong vahchoi la hi sah tiang dih dia gospel a vang hi. Lhagao a kipah tah lungna chim tah sah ngai chu. Example khat na kei jong tua hi teh lang kita chu. I o um talou chu. Ahivang la i sah teng chu le, i o neilou, i o lou, ngeilou chu kigel talou chu. I lungthim a pona a lhagao a kisa chu. Chuchu mi ho dinga, angai ho dinga jong chamna le kipana um thei. Hia chu khangthah ho dinga, lhagao a dinga chu phatah a ka la sah e Pathen thusei kahi na. Mihon aja uva, mihon lhagao a kipana nei theina ding tia chu sah ngai chu. Kei lunggel. Kipa um in hepa. Alui khat nahi jeh a chu athah ho dinga hi tilkhouna thei thu napeh thei ding kagel jeh a chu, chu kahin doh ahin kipa um in. Thu le la hi chi kom ahin. Mihem kiti hi Pathen thu houin a kisei a jong khu, ahilou le Pathen thu sang a jong, ahilou le la kisa jong mi lungthim sukha thei jong um in na. Tulai dih dih hi la hi thu sangin achi jo tan. Kasei khel lou le. Min, ipi ti kisei ding ham. Halna jong hi atam jo, thu sangin la lang jo in achi tan na. Hiche a chu nangin jong khangthah ho dinga advice hoitah tilkhouna thei khat napeh chu kipa um in. Thu le la i chi kop dih chun thu i hung chi kit masangin tuin la khat ana la kit hite hepa. Nasah nom penpen khat la khat. South Korea Seoul khopi a Baptist World Alliance na. Conference a 1990 a chu lasa kati chu. Acha chu, kati a chu lenna hi Pathen in la cheng in pe kit na. Seoul khopi Pathen vahchoi la kasah theina testimony jong kasei chu. Achu tabang chu kei dinga chu chance mu ding lampi umlou na. Ipi ham Pathen thilgon in tin. Tabang chance kan nei a kan sa chu kagel le. Lenna chunga la cheng khat hi kan geldoh a lenna chunga kan jih chu. Hiche la chun sai na. Thangvah sanga vabang kaleng in, tuidung tam chunga kaleng in, chunga leng u, leng vabang, leng in Seoul khopi nei puitu. Ka vahchoi jing o ka Pakai, twikhanglen ka lei puitu ta. Lhatdamna vahchoi lan kasa, Seoul khopi vang bou chang jinge. Pathen milungsetna kagel teng, lungsung kipana kadim e. Pathen kimna neipui tung tai. Ka vahchoi e, o ka Pakai, twikhang lenga neipui tung tai. Ladamna, vahchoi lamkasa, Sheol khopi vang botang ding hen. Mitmu phalou, twikhang lenga vang, Pathen na chu pa ho jali chunga leng u, ong in neipui, jatin kimna neipui tung tai. Ka vahchoi e, o ka Pakai, twikhang lenga neipui tung tai. Ladamna, vahchoi lamkasa, Sheol khopi vang botang ding hen. Ladamna, vahchoi lamkasa, Sheol khopi vang botang ding hen. Kipa um e hepa, kipa um mong mong in. Tua chu nahin lasah pen hi Korea Seoul khopi na. Na chena, na testimony toh kitoh a, vanleng a kona Pathen in nahin pe la ahin. Kipa um mama jing in. Ahile hepa, hiche tuchun kimat in hin dong tadi leng. Tua hiche Kuki Gospel Voice ho hi na. North East natiu ham, ahilou le India natiu ham, Kuki Gospel Voice in, India natiu ham, North East natiu ham na. Nakiloikhom nau hin, hoilai lai gam, ahilou le Manipur keu keu hilou, Assam keu keu hilou, hoilai mun gam gam a hi vahchoi lasa na nakalson kha uvem hiche Gospel Voice team ho hi? Kuki Gospel Voice team mong mong hi, North East pumpi, eiho namdang te lah jouse nakichon tan na. I sopi ho, Naga ho sung hijongle, Pathen kol lah hijongle, namdang lah jong, muntin kana chot u ta. Chuna chunga chu 1994 a chu Asian Baptist Youth Conference, Jakarta, Indonesia na. Eina kou uva na. Chang chu Kuki Gospel Voice team kana che uva. Reverend Dino jong speaker a kapui a na. Chua chu Singapore dunga jong Home Crusade jong kan bol uva. Chua chu conference a chu la kasah uva, lam jong kabol uva na. Eiho cultural chu na la kasem a na. Chua chu kalam uva. Pathen vahchoina lam kasah uva. Namdang ho chun eikipapi lheh jeng chu. China ho, Japan ho na, chuteng le Korea ho, adang dang, Bangkok dunga, hoilang langa hung ho jouse chun, nasatah a eikipapi u. Kalam u vang chu amaho hung uva eilam khompi jeng chu. Ana ma nom chu. Kipa um in hepa ahile, hiche conference a nache uva chu na, Kuki Gospel Voice team hi mi ijat tobang nache uvem? Mi 14 bou kache u chu. Oh. Kipa um in ahile, mi 14 ichanga ban hah ji ahin na. Ichanga ban hah ji ahin, mi 14 lom lom nagache u hi. Mi 14 nagache nauva hi, India sung ahitapon, foreign ahitan na. Ahile kimanchah hi eiho langa toh akibah louna ipi um am, ahahsatna le anopna, hiche nagache chung uva na, hahsatna le anopna natoh ho nangman nahet dong dol a na. Hichu foreign hi phat a chu eiho ichennau toh kimanchah dan, hin dan, khan dan chu kibang talou ding ahin na. Hichu kibang toh chun, talou. Anopna le ahahna natoh ho public anga hin sei ding hepa. Tua hi gasei ding khat na chu, Mi gam le eiho gam chu kite talou hin tin na. Gam khantou dan u, jat chom dan na. Chule sum le pai jeng jong hi, kiman dan hi, a value jat chom chom hi kit ta. Chong chu, ache khalou ding a chu boi um tah chu kit tho chu. Chu them them a chu, Pathen lungsetna boilou a chu kache jeng uva. Chule kachena uva jong hi, Pathen panpina jal a hi, sum le pai jong kihol cheh in kakihol uva na. Pathen thu khohsahna jal a chu. Amaho gam mihon jong sum le pai jong offering bolpeh ding ti uva kanop lou na. Tu chung hi eihon Pathen natohna mong mong in mi sum le pai jong la pou te tia chu. Keiho capacity a chu kache uva, keiho capacity a chu kahung lhun kit no. Tia chu adeh deh a namdang te ho vang chun, eiho Kuki nam mite la ngai a ngai nom chu. A chu, la kasah uva jong hi adih tah se kisung lel tabang a kisah vang a chu. Min kipah tah a, ei kipapiu le, ilung jong hung len a chu. Thanop jong ma, lunglet jong ma chu. Pathen lungsetna Kuki Gospel Voice Team hung kibol hin, inam u hi nasatah a na choisang chu. La lang hi tan lang, thu lang hi jong le, min eina hetnau khat jong le na. Adeh deh a Nagaland jeng a jong tua hi, Nagaland Police hon band party a hon jong, hiche ila ho leiset loupina na. Leiset loupina kol line ti ho. Revival la Naga ho kana hilou a. Revival la ansa a band party hon jong ahin mutdoh ta chu, tua hi. Ila ho hi namdang hon jong kidang tah a eina vetsang nau khat hi chu. Pathen thangvah um lheh chu. Ahi mong mong hepa. Eiho la hi ache dan dan hi. Che behseh le, ngai behseh le jat dang hon jong, ahin copy khah le boi jong um in khatvei masang jep jong chun Pu L.S. Mangboi, Lhungdim in asem, nang laijon, kei laijon mo khu na. Ahile ibe teuvin ana kilah uvin, chua chun achai chaina chun eiho te hi kisupport to lou te hi jin. L.S. Mangboi joh chun, amaho te alah dan a, aguh dan in asei kit in achai chaina in case chan gei hung chen na. Hinla Pathen thu ahi jeh chun, Pathen thu le la ahi jeh chun, asa kit nu toh jong chun akihouto uvin khat nu jong ngaidam athum in Pu L.S. Mangboi jong adihna ahung kiphong kit thotho in. Eihon mi la iga lah u hipon, amaho jong eiho la ahin kilah u hin na. Ilah u hi angai maimai tina ahi in. Ahile aban hung chal kit leng hepa. Tu le tua hi, hiche Kuki Gospel Voice Team ho hi, na kiloikhom nalai uvam, ahilou le defunct kiti le sappao a um talou hitam. Athi a ta chu kiloikhomna ana um jongle tua hi, na kiloikhom talou hitam, ahile na kiloikhom nalai uvam tua. Tu chan a hi kiloikhomna um jing chu. Oh, ahile tu le tu dinmun a hi member hi ijat tabang nahi uvam? Tua hi member 15 lang, member mong mong hi na, athah mong mong 15 lang. Kipa um mama jing in, member khat kiti chu, team khat ahi tin le, atam kah um ding, alhom kah um ding hin chu alou thei lou hin. Ahile hepa member ho hi atamjo, hoilai lai gam mi hi ham na. Ajeh chu, tunin alamkai pa akiphongdoh tan, ahilou le, ipi ti kisei da. A member ho hi min pat lou in ga kium kha hen lang hile, eiteni kihoulimna hi min ahin gelkhel jong um ding hin tin na. Amin nahet nom a le, abonchakei member 15 ho hi, amin toh a, akho min cheh, nin seipeh u hepa. Member min ho ho ong. Tua hi Nagaland lang vang tu dinmun a um talou. Manipur lang gu seh ta na. Member ga sei thei dinga chu, pasal a hi, Haopu, tua hi pastor hita ma jong na. Haopu, chuteng le, Lulun, chuteng le, Lalboi, chuteng le Khupsei, chuteng le, amin ho hi ka ga Amin hi tam ding hi jeh chun abon a nahet lou ding hin, themkhat nasei jongle akhoh tapon hepa. Ahile hiche Lalboi Khupsei nati ho, hiche member ho hi na. Eiho Manipur a dinga district chom chom, mun chom chom te a cheng ham ahilou le, Kangpokpi lhang lang bou ham, ahilou le, ipi ti ham. Saikul lhang, Kangpokpi lhang, Churachandpur lang, jong um nalai. Nagaland vang tu dinmun a um lou. Oh. Ahile hepa nangho hin la najil ding teng ule hin, hoilai a iti nakisuhto uva, mun chom chom cheh nei chun, hoiya nakisuhto uva, ipi ti najil ji uva, neh le chah ipi ti nakisep ji uva, nakimanchah dan u. Oh, hiche Kuki Gospel Voice team ho kimanchah dan. Kei na kakou khom jeng. Kei na kou khom a, bu le me hung kin kagon jeng na. Kanu uvin ahon a, kin la lang mo kapu a, aman neh le chah lang mo pu a na. Bu le me bon a chu keiman kapu doh jeng ji. Kipa um mama jeng in, eiho lah hi, ipi ti kisei ding ham, ibol itoh jouse hi, income umlou, expenditure ngen ahin na. Pathen jal a, mi 10 le mi nga hon la na, mi tamtah tah nakijil jiu le, neh le chah podoh thei a na um jong chu, Pathen phattheibohna nachanna khat ahin, kipapi na um mama jeng in. Hepa ipi hin ikihoulimna hi, break chomkhat la tin, break kichai le kihoulimna ban hin jop kit hite o. Tun ipau toh ikihoulimna nop lheh intin, hijongle keini jong kalal lhan tah jeh chun break chomkhat lau tin, break hung kichai chai le kihoulimna aban kan jop kit han ding. Hi leiset thim noiya ilen lai nikho hi, sot talou ding mang loi ding ahi. Pakaiyin amithi te ahin khop loi ding, Salem in thah hoiya leng ding a, Salem in thah hoiya leng ding a. Chukum chu mithengte chenna khopi ahi, eiho jong chu gamjot ihiuve. Lhacham mithengten eina lamto diu ni chu, iti kipa um tadem kilamto. Pakaiyin nang le kei eingailutna kibang, ahao avai akhen chom lou ding. Chu gam a leng dinga nang le kei eikou jing, lungsetna khangkil a mang loi ding, lungsetna khangkil a mang loi ding. Chukum chu mithengte chenna khopi ahi, eiho jong chu gamjot ihiuve. Lhacham mithengten eina lamto diu ni chu, iti kipa um tadem kilamto. Lungsetna khang hi hung kila mang jeng tale, koima le kou kit thei talou ding. Pakai ahungna ding aphat le ani den, vana Pa tilou chapan jong helou, vana Pa tilou chapan jong helou. Chukum chu mithengte chenna khopi ahi, ei jong chu gamjon ihiuve. Lhacha mi thengten eina lamto diu ni chu, iti kipah um tadem kilamto. Lhacha mi thengten eina lamto diu ni chu, iti kipah um tadem kilamto. Iti kipah um tadem kilamto. Kihoulimna noptah Kuki Gospel Voice Team ho a kona lamkai pa, chairman pa toh kihoulimna noptah in ngai uvin, break ilauvin, break kichai in tun kihoulimna ban ana jop kit u hite. Hepa, i kihoulim lhonin break ilo lhonin tun break le kichai in kihoulimna ban hin jop kit le hen. Vet dingin ateh lang na mano tah in na. Hijongle hoitah in na kihou thei nalai in. Tu le tua hi na kum hi, kum ijat na lhing tam? Kum 88 kahi. Kum 88. 88 dingin na khangthah momo nalai ti thei, na hal that nalai in na. Kipa umin, ahile hepa nang hi, hiche Kuki Gospel Voice Team na bol a hi, hiche bouseh hi na toh ham ahilou le, hichu mihem khat chun, government employee na hi ham ahilou le, side na nangin sum le pai ipi tin na hol a, insung family na vetna na, maintenance na vetna chuteng le, la na jil teng le mi 10 le mi nga hin kho kha ding, neh le chah hin bol ding, nikhat in expenditure bouseh chu tamtah hi ding hin na, sum le pai hi ipi a na mu am, a main pen ahi. Pathen lungsetna jal a, Pathen kana vahchoi jeh ahi, All India Radio Station a na, Kohima mun a khu. Lasa dinga audition bol a eikou uva, la record bol dinga. Audition ka bol le, hicha chu Pathen thilbol theina kidang tah chu. Ama hi, hilai All India Radio hi tribal music nga in charge pe ding ahi ti uva. Appoint eibol jeng uva chu. Apply jong ka bol lou na. Hicha kona chu kan toh, kan toh a, ji le chate ho cha chu kan kho kha kha. Achu kana toh jou ta chu Kuki Gospel Voice a kahung lamkai na hi. All India Radio a kana toh ni 1964 a kon ta chu. 64 a kona kan toh a. Hicha jong hi Pathen lungset kidang tah kachan na khat chu. Musical instrument jong hi training kanei lou chu. Ahivang ipi instrument jong le khatvei nivei kakhoi chu kabol thei jeng chu. Cha chu piano, accordion ho, piano ho, organ ho, keyboard ho na. Hawaiian guitar ho, mandolin ho. Ajat jat chu kana bol chu. Acho chu kabol a instrument a hi instrumentalist post pe ding ahi eiti uva. Achang chu kalut jou a jong hi, Delhi a hi audition. La eisah sah uva instrument ho eibol sah a Delhi a audition bohna eithot peh u chu. Cha chu grading muna ding ana. Acha chu kabol a athot nu le. Delhi audition board hin A grade hin pe ta khu. A grade chu sana sang ta chu music langa ding a. Cha scale jong hung sang ta na. Hita chu kaji kacha kan va Kuki Gospel Voice ta chu kan lamkai. Kipa umin hepa ahile. Hiche kikah lah hin All India Radio Kohima hi staff khat nahi tan na. Ahile, tuin Motbung a kacheng e natin, na natoh hi retire nahi jou a, tua hi nahi tam, nahi ahile, nahi masanga chu, hilanga natoh dan a, hiche Manipur a Motbung a nahung chen kahi kum ijat tabang hung che tam, hiche kikah na kimanchah dan chu na. Ahilou le gal a panga natoh ham ipi ti ham hiche kikah chu. Ka natoh chu, sopi ho toh phat chomkhat boina um a chu la na. Acha chu Kohima hi quit notice eipeh tau chu eimite. Acha kei Motbung a hi kahung doh a chu. Kahung doh a Motbung a kahung doh le. Pastor a eilhen kit uva. Pastor na in tohsah u le. Akhonunga thu hung nop phat na chu ka natoh ka join kit vang a chu. Kitong jom thei talou na. Voluntary kalah ta. Voluntary pension kalah a, langa chu pastor na katoh kit na. Chule ordain jong eibol tauva na. TBN ordain jong eipeh uva. Hita chu Pathen natoh puma eita chu, Kuki Gospel Voice hi kan lhaipi chu. Chuteng le Nagaland a kana um lai jong KBS sunga jong music director, choir master kahung pan. Chuteng le president ho jong kan tuh peh kit na. Ken Pathen lungsetna, Pathen natoh le government a natoh kan kop peh chu. Tu jenga jong hi pension kihi vanga hi, tua hi mission a toh mong nei talou, volunteer a hi Pathen thu le la ta tu geiya kakalson thei. Kipa um mama jingin hepa. Ahile, tun nang jong teh lang na mano tan. Hiche Kuki Gospel Voice hi athi theilou khat na, nam sunga dinga Pathen vahchoina la khat a pang ahi tah jeh in, tuin tekah bang khat in nang hi hung lhang lha cheh cheh le chun na tha nan jo lou teng le nan ngap lal ding hin na. Nangin nan ngap lou teng le, nan jo lou teng le, koi hi vai hin pu na ipi ti hung kimanchah u le ti na deidan um am? Ti Kuki Gospel Voice team ho hi na. Chi hi kei jong ka pohnat khat chu hi ana. Ahi, tuni chan geiya hi, ei banga, eina lou tohdoh a, sum le pai podoh a, leadership la diuva um thei mong mong lou chu. Ajo teng le kei ka um lou teng Pathen in agon lou vang chu kahe poi. Ka chapa hin, ka pa lhasam le ken aban ka la de ti vanga chu kisei thei talou chu. Mi hinkho katdoh mong mong ngai chu, ti bai thu lou chu. Ala sah man seh seh ong hita lou na. Sum le pai jong podoh ding, lungthim jong khen ding, chuteng le la jong bol thei ding, all round hi ngai a, a leadership lah hi bai behseh vang hilou chu. Ahi mong mong hepa, na sei chu adih chan in sum le pai jong podoh ding, one man army kiti ho tabang na hin. Ajeh chu sum le pai na podoh ding, neh le chah na podoh ding, la na jilsah kit ding, aban teng le record na gabol jong le tulai a chu mi la khat khum na man mai mai jong khulang pi mi sum na nga chu, gari neo a kimo chi thei kit le transportation ipi a sum tamtah lut ding hin na. Chutabang mang kan pachat mong mong in. Tua hiche Kuki program na avet teng u le, asetna ahilou le hitin bol hin tia idea suggestion eipe ho chunga jong kei jong ka kipah chai uva, kei jong nang tabang ma one man army kahin. Khat chu ka kihoulimpi ding, i kihou chai le editing ka gabol kit ding, akit hapta ding ka hol kit ding. La dei lhan chu la 30 ahile, a title hin pe tu chat chat ji lou. Ale chu chu la 2000 lang la chu hol kit ding. I hol hol na i ul kai ha ji ta. Ale Pathen thusei ding hol kit ding. Hiche kiu kiu chu la khat program aman ding le. Keiman hung kap pi uvin lang, ISTV a nin lha pi vo ti le. Keima men bou se chi di ti kit lang le, nom kit lou na. Nang jong na hung ding, aban le Merna jong, Boboi jong, no thum jong na kimu nom a. Mun tin mun tanga i lei le le, kei jong ka crack lou kigo lei tan. Ipi hi jong le, kipa um e, ti di hi jing in tin, na khangthah lai a pat a nan bol hiche Kuki Gospel Voice hi, nangin jong, na thah a jo lai sin, te jong le chun hepa, Pathen in damna na pen tin, hin bol jom jing in e ka tina, kan tilkhou na hin tin, pe ding imacha ka nei pon. Aban hung chal le hen, nangin khang tamtah nan ho gal kai in. In vai sei tabang a tulai la hin sa ho hi, audio jong hi tapon na. Ale, asah doh le mobile a kilah doh le visual a video abol pei pei hin. No khang a hi audio masanga jong hi ipi ham, Meitei ten film ti tin le celluloid ati ho tabang a hi na. Kin jong kan he mang chiu chiu in neo lai a ipi ham, i Christmas ho akiman kon le neo thumang mon kan hen. Ti khun le tah khat in akipei jin, chi chu la kilha jin, chi chu ipi kiti ham hiche lai khang a pat a chu hung kipan na hi jin. Hiche chungchang a hin. Audio to visual langkai hilou a chi alui khang a chu ipi kiti ham. Hiche lai a chu la akikhum to, tulai a ho hi akikhetna ipi um to hilchetna hin. Tua na sei chu long play record kiti a na. Hiche chu Calcutta a hi kana che uva, long play record hi kana bol chu. 1979, November tarik 13 a hi HMV, His Master Voice Company ti uva na. A company chu alen a len chu, hiche chu kana record uva. Hiche kan bol uva, ache bana chu, 81 a jong long play mama khat ka bol kit na chu. Ache masang kit na chu extended play kiti aneo jep record na ki, play mama neo khat ve tu. Ajong khu kana bol a Guwahati a nia. Record hi, tua nasei banga akipe record pa hi thum hita chu, aneo khat toh, long play kiti alen ni hi kana bol doh tau chu. Hichin kan bol uva kona adih tah nasei banga chu Christmas ho jongle, masanga chu Hindi la pou na, min lha ji ta chu. Ahile chu kan bol doh uva kona hi Hindi la ho, Meitei la ho kiti chu koiman play talou. Achi record chu amun tina hung kilha chu. Hiche a kona chu namdang ten in hetdoh nau khat jong hija, eimite la khangthah ho la langa ahung thanop nau chu akon chu hung hi chu. Abul chu sei a le Kuki Gospel Voice kiti hi mo thu hilou chu. La langa Pathen in khantouna eina pe masat nau khat chu ana hi chu. Tua jong hi long play hi namdang te foreign a jong mun tina hung kiplay hi chu. Chua hi mi jousen request eibol chu, he pa, nahon ijat nasah vangin, tulai min la ijat sah vangin, long play a la nasah u chu ilungthim a um jingin. Hiche hi alim vet thei dingin boldoh uvin eiti u ana. Tu khavinia chu, ken sum le pai ho, holna thei thei hol tang ata. Shooting kabol chu. Hiche October, November lam le release bol ding kati ana. Hiche ahung sohdoh le jong hi inam sung uva min eina hetnau khat chu long play la ho hi. Agun agun thei chu. Adeh deh a Vangil Chunglam kiti ka vision la chu. Hiche khu Mizoram a jong nasatah chu khun thu asei. South Korea, Baptist World Alliance a kache uva Naga Choir a chu English a kale uva kasah u chu. Hiche kasah uva chu mi jousen kidang sah chu. Hallelujah sam loi tam a chu. Hiche la khu ka vision la chu. Vangil Chunglam a kon uva. Kipa umin he pa, na vision la chu khatvei toh ana ngai kit utin. Anu kei sei hi na chun verse khat, chorus khat ham. Ti la hi, mi honin sa diu vang ti la. Iya kho he. Ti jong le ga sang ka. Vangil chunglam a kon vangil ten la sa. A leng pau a sei na la mi te. Lal tona kin le in lung le in a sa mi. A sei nau la mi van ki pa na. Kipa um e, pa. Ajeh chu sao tah kasah sah nom in ahivangin, doctor in la ha sah be lou ding tia nasei jeh ahi na. Chomcha khat cha hung le public a kipa ding kaging cha. Hiche la vang chu kahe hoi se le kin no. Kei neo lai, neo thum a mo ti tabanga Christmas kon le. Tulai mi khantouna jat na, jat jat um tan chulai a chu. ga sei dingin event kihou khu kisan nong chu microphone ho ahilou le ipi ti sem, mic ho khu gua sang tah na kitung jin na. Chu nan sa le kei jong ka neo lai pistol ni kisa ho ka gel den. Ka lung jong athah be nong helin. Pa le chi la ta long play na na bol ho hi tua hi shooting na bol doh tauvin na. Ahile chi hi mabana October, November lang le release thei ding in tan kipa um mama jing in. Ajeh chu thil hi ijat kisei vanga sap ten old is gold ati ta banga hi. Ijat a kibol va alui khat hi ngaisang na khat, ahilou le ngainom na khat um tete na. Even kei ban ka kum 37 lang ling ta. Ka neo lai la chu ken ka het the le. Nang khanga ho, tulai te ho di din. Cho tabang ho chu ISTV a hin submit khau lang le chun tua le dei le hin ha bol Pu Henchon Doungel kiti ho tabang. Ahilou le Pu Lamsei kiti ho. Pu Thangboi Kilong kiti ho khun amaho di di ho a gol hen nop lai tah va an la na hi mai thei di hin na. La dei le na a chi mama di jong tahsan um in. Ipi le pa nung on na kiloikhom nau si chi Kuki Gospel Voice team ho hin na. Na kiphudoh uva pat a hi, mi khat chun thil khat, eihon jong tua ISTV Kuki program inei u hi, tukum chu kum 2 lhinna anniversary kima. Chuti bang a hin Silver Jubilee kiti ho tabang, ahilou le Diamond Jubilee na ipi hung le, na man kha um am na man uva le, hoilai mun a na man uva, ipi ti na kimanchah uvam ti ho. Silver Jubilee jong kana man tauva na. Sapormeina KBC Centre Church na khu, Silver Jubilee kana man uva. Tijou a hi, kei in a hi 35 anniversary kaman kit nauva. Chong chu keiho team min kagon uva. Sum le pai ho chu ta chu tukhum na themkhat kanei uva na. Tua hi Golden Jubilee nai ta chu. Kum 4 bang bou um ta chu. Chujong hi Pathen phatsah le kadam lou vang man tei ding kati chu. Chuteng le, kei mong mong jong hin, vahchoi la kahin sahna hi, Golden Jubilee 92 a chu kana man ta na. Tua hi Platinum Jubilee jong 2016 a chu, ichai ko jang a kana man ta. Pathen vahchoi la kahin sahna seh seh, kum 75 Jubilee kana man ta. Kipa um in hepa, ahile, i kihoulimna in hi, anom in achaina lang hung lut ta tin na. Chi program hi ISTV ten free a chu ipi u hinan na. Hijongle, Pathen lungsetna jal in, injo a break pat a ka kihoulimpi nu chu, eiho Manipur mi ahin na. Shlomit Kipgen akiti in, ama hi Israel a che hitan, ache kal jong hi kum tamtah che hitan, first batch ana hi in. Ama hi ajinei kal jong kum 30 lang lhing ta, eiho, eipao jong hi hoitah a hi hatho thei behseh talou dinmun ahitan na. Israel a, akichenpi jong hi Israel mi mong mong ahi in. Israel a che a eimi hilou, ajeh hi Israel a gam neite mong mong toh kicheng ahin. Ahivangin ama hin program hi angailu in, Kuki ten hiche ISTV inei u. Hiche talk show ibol pen u hi, nampi khantouna hin kihon jong kave ve jing ve tin, ama jong akah khat le hin. Tu hapta hoi chi pen chu nan upload ding ham, sopi kavet nom val tai ti ho jong ahin sei jin na. Ama hin chulai sponsor abol ahi in, cholam ning a te ahi, bahar kham ti tante tamtah jong chu ahipoi na. Chadonna kham, bahar kham ti ding ham khat ahitan. Hijongle, i sopi u Shlomit Kipgen hi adalhahsa, ajat anam jong aheimil poi na. Ahile hichan geiya angailutna chungchon a hin hiche sum hi ken ka wallet a kapon in jou le kapeh ding ahin. Hiche i sopinu, nu dinga vang chun nachanu ti ding tan tin ken he u katin, keiho sang themcha khat han bep ahi in na. Ahile ama hin hitabang thilpha abolna chunga hi, nangin ama la insung mite chunga hi kipa thu naseina nom ahilou le ipi um am hepa. Hiche Shlomit Kipgen a dinga hi ama le a insung mite chunga hi kipa thu neocha hon nin seipeh uvin lang, chuchu i kihoulimna achaina la hung hitan te. Tua hi ama hin hiche ISTV a dinga panpina na, anti ham. I talk show phat seh le hin na, ahung jouse hapta seh a kikhel hi la na. Hapta khat le hin khat kikou, hapta khat le khat kikou hi, akikou ho hi, achadonna ding kham hi, apeh ji hi chu, chea chu in jou le ken jong kahin peh kit ding ahi na. Chea chu ama chunga hi kipa thu nasei nom ama le. Chu hile, Pathen thangvah um behseh chu. Tabanga nam ngailutna seh jong hilouva, i program ho na, ISTV amachal theina ding le, hiche mi jousen jong avet hi na. Eimite lah a dinga ken jong kipana nasatah kana nei chu. Ahi chu ahivanga keiho hin, hichea la hin peh ding, hichea lha ding ti chu ken jong, Hoilai ilo dam, koi pe dam ti chu helou na. Hia tu geiya kana pe lou vang, kana kipapi chu. Tu chunga ti interview dua nin ko jong kei jong kakipah chu. Hia sopinu kipa um tah hin, amang Pathen phatthei boh jing hen lang na. A inchen ho jong Pathen malsom jong le, tu ban jong le, tabanga pan ala jing thei ning Pathen phatthei boh hen ti chu kakipapi chu. Henge hepa, kipa um mong mong in, Shlomi Kipgen chunga kipa thu nasei tan. ISTV Kuki program inei kal u hi tukum August date 4 a chu kum 2 lhing ahi tan na. Ahivang amasanga chu koima chan hiche tabang cholam ding kiti tan tia ana pe lou ahin, ama hin kum 1 kiti ma hin na. A date ho hi aman henan tin kum 1 sung hi ape ding hin tin, kum 1 akichai le vang chun ape kit, ape kit lou chu kin jong kahe tapon na. Mabana aman bol jom jing nge ti jong le ama thu hitan. Ahilou le ama khel in kei pang nge ti Kuki chanu chapa aum jong le akhoh pon na. Ipi hile hepa ikihoulimna hi anom in, tunia dingin hichan hin chai tin. Nahon jong Jubilee jong, Diamond Jubilee jong hin mang min lang, bol thei thei kihet mat tuna hen lang, la submit na hi jong le chu chu phone a atam jo ikihou thei hitan na. Ipi hile ka u toh, nao toh nabon cheh keiva nahung jeh in nang chunga kipa thu kasei in ikihoulimna hichan hin ahin chai hepa. Kei jong kakipah e, Pathen phattheina boh jing in na ministry Pathen in sangtah a, hiche sanga hoicha Pathen in namapui jing dingin ken jong taona hin geldoh jing. Kakipah e hepa, nin tao kop dingin no. Tuni nikhoa ipau, kimkhat dinga ipu, tuni nikhoa hiche Kuki Gospel Voice Team a dinga alamkai pa toh ikihoulimna u hi. Adih dih in, khangthah hitalouvin khanglui jep ho, alhi kithi jong na um mai thei u hin ipi hile. Hiche a chun akichai pon amahon jong video shooting coverage abol chai u toh kilhon in. Nailam cha, September, October, November lang le hin release hung hi teng le ISTV a jong la deilhen bol ding ana kigong un tin ipi hile. Tunia ikihoulimna u hichan in achai u tin. Muntina ISTV Kuki program chu teng le YouTube ma ana ve ho jouse nabon chauvin nilhah pha.